Hello viewers, good morning. Welcome back to my channel. Tuni hi video khat sem kit u hitin. Tuni hi kahung kimanchah ding dan u ahile, themcha khat highlight kabol ding kating. Tua hi Gamnom Sapormeina a kaum ahin. Gamnom Sapormeina a kona hi jou teng le keiho team sese hi kahung kil, Saikul lang kahin jot kit ding u. Saikul langa khu, akho vang kasei lou ding na. Amun jong kasei lou ding, mun khat na hi boss te hi chang kavoh diu ahi na, boss nu te ho chang kavoh diu ahi. Chang hi kahin voh ding u. Kahin voh chai chai leu bu ho kahin neh ding u. Teng le in lang kahin jot diu ahin, pung ijat na in kalhun diu ham vang chu kasei thei pouvin. Ahivanga jan lang le vang chu in kalhun diu ahi na, vang chu hetsa hi jeng na. Sei lou a hetsa hi jeng jan, keiho jan bu in kalhun diu ahi na. Chu video hi apatna patna chaina gei lunglut tah in eina vetpeh kit ding uvin viewers ho jouse kahin tem kit uve, guys. Tauvin Sapormeina SBI Bank. Thingboi, nadam o Thing? Bye. Bye bye. Khu thei jenge, khu thei jenge. Hello, bro. Hi. Hi. Cho kit e, tuni jong hi. Tuni a cho kit e, guys. Nom kit e. Chang jong kin vo kit ding. Nal de. Chang phala kivei to diu he. Bu alum ho a chu kivei to diu he. Bu alum ho a chu na. Bu alum ho chu in vei diu. The one and only Lifeline Bridge. The one and only Lifeline Bridge. Saikul. Jalo hai. Oi, tabro. Kalta, kalta bai. No teng le. Molchum le pati ya du nen to. Ngaikhom, ngaikhom, ngaikhom. Guys. Asang pen tan de. Gypsy a chunga tawa te mai. Pilot atama. Gypsy chung langa tou doh ate. Oi pa. Naki oi hina. Enu kivang kanom poi. As, tata khat in phung a chi. Ai. Ta khu ta khat chi e, ta khu ta. Bai te ta. Di vang chu, tho di vang chu ta. Ta te me. Lai na guys. Masanga gari thai po po vai la kitho lou lou jeng chu. Pai ma um lou. Mit in jong tho lou, na kui in jong tho lou. Kha so se jong la, pai ham la nel ham la la jeng. Ka bon ong nen be se na, an tha ka imut pia la jingkah kong thol theng set jeng. Kijen na na. Sop ngai talou, surf ngai talou. Okay guys, tuin lou mun chu kalhung tauvin. Tua hi lou mun lang kahin jot diu ahi. Laiya hi tui ho, thei tui ho, ipi ipi ho kakipoh uvin. Ahi. Damnu thong che suh tan. Ahi. Nasatah a chang kan jep diu ahi, guys. La, mai long hong ato, mai long hong. Yo, yo. Yeah, yeah. Hello, pa. Okay. How are you? I'm fine, man. Fine, same here. Another vehicle of the year. Another vehicle of the year. Hi. Nga vang um tho di dan e. Nga vang um tho di dan e. Nom nam, bro? Nom e. Okay. Veo ne. Okay. Kan kap cho. Okay, okay. Lu kamu ta. Ya. Yo, ne dinga kahung u ya. As. Tuni dang wo last tai tuni. Last. Mong ni dan he tuni. Last and final. As, bro. Kahung u e, sir. Phei, phei. Tuni, to do he o che. Oh. Che hi, po do diu na o. Ti bol po, po lang ong ko dim set na lai. Ji jam lo. Din mong mong hello vang hin kate. Khat be hin na lai. Tin sang khat lang be kila lo dang. Ke khat. Len mong mong e lo chu. Nungah kanei te sunsun u. Kan te kai doh u ahi. Nasa mong mong, chang alum ho an put e. Nasa mong mong e na. Chang alum ho an put e. An chang. Anchang alum ho. Chang alum ho an pu e, chang alum ho. Lim na la. Yo le video jo la na te lim in lan ka ti so. Video ka la he. Ha? Video ka la he. He no lim jo lo ngai he. YouTube man yau ta che, pai em lo ta. Na thu di so. Tua hi, tukum na pass na lo kho vele na nei di ta chu. Cho, na kang wa cho ju ho alcohol ho. Acha. Isu na. Uma su na. Ha? Copyright ma cho. Okay. Copyright. Ali pa sum mo. Copyright. 1987 Act tu ne lo. Acha. Oi tu ju bo. 1987 Act. Oi tan. Sum lo na na nei got chu. Oi tan explain bol to 1987 Act o chu. Hello. Industry a kati, film industry a sel pel kyo. Kaiku ho to loi cha. Kaiku ho to. Section ijat pan khun thei ham ti camera kha boi ga sei pi ta u. Section 107 na. Ai ti lai khu. Nan bol khel le. FIR ka bol di. 107. Section 107. PSA ham. Cho tu sei pi to ko, my friend. 107 tu di PSA ham. Sei pi o. Oh, ha, ti lo le, khat viewer so. Oi, sa ke. Jong le chapang million pu chu. Gari sunga kisel ti be ka to lo du he. To khunei ho mi thum ho. Am ho ho e. Ibi na kisel ve. Ka le lo ve ti su la. Upload khan ti cho chu. Fake in spare khat bo chu na. Ni, ni. Vasi camera, vasi camera. Thing a, thing he gya sang a. Guys. Bibo lo. Welcome back to my channel. Bibo. Sang chu ka vo chai lo vang va ka vo ding jat chu ka kivo nga ta va tua hi. Kan kihet nuvin. Ai kan ne diu. Chai chai le. Min thang bang. Tol thei diu dan tai, guys. Hoi. Khat XUV chabi chu pio. Khat ga kila do nge. Min thang kom. Ho jong jing de tan. Minute 10 tabang, 20 tabang che be lang le khu ka jin diu atan. Pi le khu jin masang a he bu a kine to vinge, guys. Ha? Ha? Guys, tu tah tah chun ka umnau ka lhung uvin, ka bu neh ho jong kan kap thei tapon. Kho ka thim tah jeh uvin na. Light dong umlou, thim val tah jeh a kap jong le thei talou ding, kimu talou ding a chu kan kap lou ahitai e, them un lang. Tua vang chu in ka lhun u ahitai, damsel le bit kei chan in ka lhung uve ti chu viewers ho koma kahin hetsah ahi na, ipi le, ka channel, ka videos lunglut tah a neina vetpeh jal uvin, ka kipah in, teng le, tunung tuban jong le, lunglut tah a neina vetpeh kit ding in jong kahung tao kit in, chule, bolkhel jeh ham khat na, ka channel a nahung choplut kha ahi ta jong le lungset tah in subscribe hin bolpeh in lang na. Like, share ho neina bolpeh le chun kipah um lheh jeng inte guys. Okay guys. Pao me, damsel ute, bye bye.